Tomon thepi kejap ajok Deopani MAC constituency angkang ongdung hem rit kenahokdun. Jangmi niphai 17 arni adap porphai 5 apor malom Deopani MAC constituency angkang Langterang lapen Prekjam arong along tomon thepi kejap ajok penang an hem rit penahokponlo. Kesung kephodet atum kecho kejun anparta kesangji aphan adim avedet mathat sungnanglo. Sai jokje alanglitum kesung ahut Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen erapponji pu ning chethesi loti cholangdinglo. Alanglitum aphan non amat madu kethe keding atum ta kesung kephovek ahem along langdam abang avelang mate kerapon avelang pusi thanpon. Hanjanglangso pen Rajiv Singh Rongpi nangkeparli abirta, Malong News. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.